E faatalofa atu i le faafofoga ma le maimoa a lo tatou atunuu i le tatou polokalame faagasolo i vaiaso taitasi, ia, ma le Afioga i le Alii Palemia e pei ona i ai i luga o le tatou alaleo le Malo Faamo, aemaise foi o le alaata a le TV3. Ia, e fiafia i lenei vaega foi o le afiafi e tuuina atu le aao faatalofa i lau Afioga i le Taitai o le tatou atunuu, lau Afioga Tuilaepa. Malo lava le soifua i lenei vaega o le afiafi. Malo, malo foi le tou galuega o lo o fai nei. O le mea alii pei o le a inusia au alii. E pei tau tuuaia au. Ua ou pei ua ou faaaogaina uma ia le media, outou au faasalalau. E pei ua ou pulea outou. Ae se se fai mo isi Vaega Faaupufai. E tou te talanoa i ai, ua tau faasiugatua ai ma au. E pei o au lea na valaau atu, ae ou te le i valaau atu ou te omai, o outou lava lea tou te omai. A o au foi ia, o lea na ona ou tali ou te le o faapea ou te lagalaga ni mea. O outou lea e amatamea. A lea pei ua tau tuuaia au o lou faaleaga tagata. Ae pau lava lau mea lea e fai, o le faamalamalama o le pitolaau a le Malo. Aua o le vaega ia lea i tua atu o le Malo e matua le malamalama i se mea. Lea e o autago lava, ae aofia ai ma le Sao Faapito lea na alu atu nei. O lea e o autago, a o lea ou te taumafai e faamalamalama. O lau lava la mea, ou te le o faaoloatauaina nisi. O lea ou te faamalamalama mataupu ina ia malamalama. A o lea la o le a tau au ina faasiugatua ai ma au, ae le o sau galuega lea. Ae ala ona ou tali atu ia te outou, ona o lea ua outou iloa, o lea tou te ola ai mo le tou pau falaoa i le mea lea. E sao? Malo faafetai tele lava. O lea la e maua ai le tou pau falaoa. A o lea ua tau au ina igosia ai au e isi vaega ia faaupufai. Ae o le mea lena e aoga ai foi lou talanoa, talanoa atu. O si au mataupu, na o le faamalamalama, a o au lava o se ugāpepe. E tusa lelei lava le ma ugāpepe pei o le alii lea o Tusiga lea e nofo mai i. Faafetai tele la. O lea ua maua tonu lava le auga o le matou faatalaula mai, o le ia faamalamalama ia mataupu ia mo le mamalu o le atunuu lea ua e saunoa ai. Ma maua ai ma lau pau falaoa. Ia ma le pau falaoa. Ae faafetai, o lea o le a tagai loa i nai mataupu ia e tatau ona tatou talanoaina i lenei vaiaso. Se i aumai se tulaga lata mai ua i ai foi ia tatou poloaiga ia aemaise foi o nisi o faaiuga a le Kapeneta mo lenei vaiaso. O la e e faasalalau atu, e faasalalau atu e le Komiti. O lau lava tuualalo i le Komiti, aua le taofia le fai ma faatalanoa foi ma outou, ae se i vagana lava foi ua oo i le taimi tou te omai ai i a outou faiga faalavelave masani i vaiaso taitasi, ona ou toe faaopoopo atu lea. Ae o lena lava e faasalalau atu e latou. E toatele le pasese lea na aumai. Fulisia la pe a ma le 250 ma ona tupu ia e tatou fanau seila ia na omai ai. E le i mafai ona omai uma ona o le tulaga foi lele e omai e le i atoatoa latou tapenaga. E le o faatamala le tatou Komiti, aemaise o lea sa aofai ai ma alii fomai. O latou ia pei foi ona silafia e le toatele o atunuu, e pito i toatele lava fomai ua maliliu, maliliu lava i le faamai. E mo latou lava la saogalemu, e matua fai lava staff o le latou galuega lea e fai ma e o le latou attitude foi lea e faaali pea ia matua faafaigata. E na taunuu mai lava la e tusa e toafitu lea na le mafai ona tatau ona omai mai mai o i i Dubai. Ae te i ua sau le vaalele ae sasi mai ai ma le toatolu. E se manu foi la laveai le Malo o Niu Sila. Aua e le mafai ona tatou aumaia. Ae la na laveai ai lea e le Malo o Niu Sila malilie o le a latou faanofoesea i Niu Sila. Ae totogi la e le tatou Malo ia le latou nonofo ai. Ia lea la ua totogi foi e le Malo. O le mea lea e tupu, e le gata o le tau faataoto fuafuaga mamao, ae o le isi lea avega o lo o amo e le tatou Malo, o le tau fuafua o tupe e faatatau mo le faanofoesea, aua o tatou lea e totogi e le Malo, a o Niu Sila ma Ausetalia ua te sau lava oe e totogi. Ia, a o uiga ia o faiga ia e fai nei, e fai fuafua foi i o tatou tagata omai. Ia, e i ai foi la ma isi uiga ua tulai mai i isi foi fanau, e pei ua ese le mea la ua i ai. E pei ua manao ia alu atu, e le o tama uma, a ua pei ua manao ia avatu taumafa e pei o taumafa foi lea taumafa ai Elisapeta. Pei ua tau le masani, a o le mea ia lea ua foi mai, tatou toe foi lava i le ai o le ulu ma le talo. A ua tau le masani ai, e le o latou uma. Ae i ai le vaega lena pei ua tau amio faapena. Ia o lea e tau faifaimalie, toe faafoi mai i lalo nei, ua leva ona opeopea i luga i le masina. Ua masani i le taumamafa i luga o vaa. Ia ua iloa foi o luga o vaa e matua matautia meaai faatosina. Pei la ua tau le masani ia isi vaega ia e toe tausasami i meaai maua i hotels a tatou. Ia o lea foi la e tau faafifilemu atu lena vaega. Ua ese le mea ua oo foi i ai le isi vaega lea o le aualii e faafoi mai. Ia, a masalo e le o toe mamao, ia ona toe masani lava lea i le talo ma le ulu ma le luau. O le ala e a foi e fai lava le galuega, aumai test uma atu negative uma e leai se isi e maua. Ae toe test atu ananafi, e i ai le toatasi ua foi ua vaaia pe e taulavea i le vaega foi lele lea na maua e vaivai lava. Ae o lona uiga o le siama foi lele ua palupe. Ia la ua vave lava ona tuuese ae mataitu. Aua e matua leai lava ni foliga mai, o lea foi na aumai le ia le lipoti e le e ma test e leai se mea e faaletonu. Ia ona o tulaga na e ono i ai lava ni mea e tulai mai, e taua ai la ia le tatou faanofoesea lea e fai nei. Ae le o se mea foi e faapopoleina ai. Pau lava la na o si vaega lea e fou, ia a o la ua fautuaina foi le Komiti e lelei ona talatalanoa sao latou i le gagana faafomai ua masani ai. Ia o le tulaga lena o le tali atu lena i le faafesili. Malo, faafetai lea la ua manino lea foi vaega mo le silafia e le tatou atunuu. O le isi o vaega e pei ona maua foi i taualumaga a le Palemene i le taeao analeila, i nisi foi o finagalo o sui faipule, i le tulaga lea o fanua foi lele ua toe faafoi atu e le Malo, a o lea sa manino lava lau folasaga i le faafofoga a le atunuu ma le matou faalogologo, o lea e taumafai e toe teuteu ia le Tulafono i fanua ia foi ua faatau atu e le Malo i tagata ae nonofo tagata ma toe faatau ese atu. Se i toe tau faamanino atili mai le vaega lea faamolemole. O la e i ai le le teuteuga lena e le i maea. ona faatulaga lelei ai lea o fanua, leaga e i ai fanua faaleaganuu, gaoioi ma pulea faaleaganuu. E i ai fanua o le Malo, e i ai fanua umia saoloto. E i ai la ma fanua la ia, leia lea ua fautuaina e teuteu ai le Tulafono o Fanua Tumaoti, ae a faamaoti atu loa e le Malo i nai mea foi o fanua ia, aua e i ai lava fanua na faatau a la e i le amataga, a la e le i maea ona totogi, a maea loa ona totogi, ona faatulaga loa lea o se fanua foi lea faaafaafa e umia saoloto, a o le faaaogaina e alu i lalo o pulega foi lea e le mafai ona faatauina motu, e tai pei o le tulaga o fanua umia saoloto, oi umia faaleaganuu, ina ia le mafai ai ona toe faatau, a ia tutumau pea i totonu o toeaiina ia, pasi atu i lana fanau, pasi atu i le fanau i lana fanau. E faatatau mo le soifua ae ai ma maua se mea e nonofo ai, aemaise lava e le tele ni fanua faapena i totonu o Samoa. O le tele lava o fanua, fanua faaleaganuu, ae laitiiti fanua umia saoloto. Mea fanua la na lea ma fanua o le Malo, a faapea e faatau atu loa e le Malo i se tulaga foi lele e faatau ai pei la o Vaitele, lea sa faatau ai ia fanua i le amataga, faatau atu i tua e le SLC, ae togitogi auauai. Ia tele lava fanua e oo mai nei e le i maea ona totogi, ae la e faalavalava atu isi. Mai lou fanua na 30,500 le tau o le faatau i se 200,000. Ia e faigofie lava ona momolu ai, ona le iloa lea o se mea e nofo ai, ona o le manao o le tupe i le taimi nei. O le tulaga la lena, le sao lena lea sa oo i ai nisi foi o manatu i le aso. Malo, o le isi vaega e pei ona i ai, lea foi e loma le tatou faiga palota, a o lea ua maua foi ia teuteuga foi o Tulafono Faiga Palota e pei ona maea ai faiga faamasinoga foi lele ina ua maea lea laasaga o le polokalame. Se i aumai sau faamalamalamaga i le tulaga lea. E le o se teuteuga e aafia ai ia faiga palota lea o le a fai nei. O le tulaga ia la ua okay. Ae i ai la nai faamasinoga, faamasinoga ia na fai, pei na atagia ai i ina, pei e ese le faauigaina o e nisi o faamasino o le agaga tonu o le Tulafono. O mea ia o faiga palota. O le agaga la lea lea ua toe teuteu, e le tele na, e laitiiti lava nai teuteuga e faamanino atili ai ia le agaga o le Palemene na mafua ai ona pasia lea fuaiupu ma lea fuaiupu. Ina ne i te i ua i ai ni faamasinoga e tulai mai ina ua uma le faiga palota, ae ua taoto lelei le ma le manino ia le faaupuga o nisi o mataupu, leaga e tele lava le feeseeseai o faamasino. Manatua foi, o faamasino i le pasia o Tulafono a le Palemene, e tatau ona malamalama lelei i le agaga o le Fono Aoao Faitulafono na mafua ai ona pasi lea Tulafono ma lea Tulafono. O le atoaga la o le mea lena, o le faitau o le faamasino, faitau i saunoaga ma fetalaiga i totonu o le Maota, na mafua ai lea clause ma lea clause, lea fuaiupu ma lea fuaiupu. O mea na e tatau ona fai. A o le faalavelave la, e mafai lava ona avatu i le faamasino le faamaninoga o faatalanoaga, ae i ai lava le isi taimi e le toe manao le faamasino e toe fai le mea lea, ae fai pea lava lana ia faaiuga. A o le mea lena e tatau ona malamalama lelei le faamasino i le agaga o sea vaega ma sea vaega o le Tulafono ina ia ina ia maua ai le agaga atoa. O le tulaga la lena, lea e ala ai ona toe fai le faamaninoga lea, leaga e i ai iuga faamasinoga na uma atu nei, na atagia ai le le talafeagai, le eseese o le faauigaina e le Faamasino ma le agaga lea e avatu e le Tulafono. O lea foi na avatu e loia ae pei e le manao ia le Faamasino e fai le mea lea e tatau ona fai. O le ala lena lea o le a toe teuteu ai fuaiupu o le Tulafono ina ia matua maoti lava ona faigofie lea ona le toe see ese se isi mai le uiga tonu o lea fuaiupu ma lea fuaiupu o le Tulafono. E tau agai ai i i le tulaga foi lea o le finagalo faaalia o se faapito lea sa taua i le tulaga foi o le palota i le aganuu ae tuu ia le Leai la, e ese le mataupu lea. Ese le mataupu lena, mataupu lena tau le faavae. O le mataupu tau le faavae e aafia ai le e faatatau la i le faaiuga ua uma ona fai i le faaauau ai o le Peresetene i lana galuega. Ma o le lagalaga pea o le mea lea, o se mea soli faavae le mea lea. O lona uiga o le faaleaga soo, faaleaga soo, faaleaga soo o le Peresetene. A o lea ua uma ona fai ai, e le tatau ona toe oo i ai se leo o se isi. A o lea la na tulai ai analeila ma faaali lona finagalo i le palota lea na fai, e faapea ua palota ia faipule i tu ma agaifanua, ae le palota i le Tulafono. Lea la na ou tulai ae ai ma ou faasaoina le sese tele o le Sao Faapito. Ou te le iloa po o le a le Tulafono lea e talanoa ai, a o le Tulafono tonu lea e aafia, o le Faavae o le Malo o Samoa. Ma o le Faavae o le Tulafono Sili, o le mea lena lea na ou fautua e alu e toe faitau le Faavae ma se i malamalama i ai. O le Malo lenei o Samoa e faavae i tu ma aganuu, ia faapea foi ma talitonuga kerisiano. E moni la o lea o le vaega, o le isi vaega o le Faavae, o le Tulafono ma manatu faa-Peretania, o Tulafono o le Westminster, lea e faavae ai le tele o Tulafono a Malo sa i lalo o pulega Malo a Peretania. A o lea foi e i ai i totonu ma le aloaia o le aganuu ma talitonuga faa-kerisiano. O le mataupu la lea faatoa lotea ai lava lea e le Palemene se mataupu faasino i tofiga e pei o le tofiga o le Peresetene po o le tofiga foi o le Faamasino Sili. Afai lava la e faamuta le tofiga, faamuta pe afai e le i maea, a ua i ai se tulaga e tilotilo i ai pe tatau ona faamuta pe tatau ona faaauau. Mataupu la lena lea sa feagai ma le Palemene, pe tatau ona faamuta pe tatau ona faaauau. Ia ona soalaupule loa lea sa matou talanoa ai le matou vaega. O mataupu na sa ou tuua i totonu o le matou vaega, faatalatalanoa po o le a le tulaga pe matou te palota faaaiatatau faavaega. O lona uiga, o le mea e manao i ai ia au le taitai, o le a o uma ai loa le vaega. Po o le mea o le a tatala le avanoa, palota le tagata ia i lona ia finagalo. Soalaupule, soalaupule lea e le matou vaega, atagia ai loa e fulisia le matou faafaletui a faipule, aua o le mea e lilifa i ai matou, o le mea lena e ono tupu i totonu o le Palemene. Lilifa loa matou, tuu mai le faitalia i le faipule. O le iuga lena na fulisia i ai lona uiga, e i ai faipule e manao e lagolago le lafo a le Malo, e i ai faipule e manao e teena le lafo a le Malo. Ia la na avatu ai loa i totonu, ou tu loa i luga faamalamalama loa mea ia ia manino le atunuu. O lea ua tuu i le faautautaga tatau A le faipule lava ia, common sense, po o le conscience, e fai ai lava le faaiuga a le faipule. Ia le la na fai ai lea o le faiga palota. Sau loa le faiga palota i le faaaoga e le faautautaga tatau le common sense a le faipule ia, po o le conscience a le faipule lava ia. A. Ia ona sau loa lea. Malo le malo. Lea la na ou tu ae i luga le tau faamatala. 24 palota. Oi, 20 palota lagolagoina le lafo a au a le Taitai o le Malo a e faamalolo le Peresetene. 18 ia palota a e teena. 18 la e laitiiti, 20 e tele. A ia e oo lava i le tiny dot e iloa e tagata. Tele le 20 i le 18. E oo lava i le Prima 1, Prima 2, Prima 3. E iloa lelei lava, e tele le 20 i le 18. A i le tulaga o fuainumera, malo le malo. A a le faalavelave, e le i maua le 34, o le 34 o palota, o le 2/3 lena. E tusa la, e 14 lelei lava palota e le o mafai ona maua. E faatoa mafai ai ona sao loa le lafo. Ia o le ala lena e malo le Malo i le palota, ae tafea le lafo ona e le i ausia ia le numera e tatau ona maua. Si tamai mea ia na o le afainisi lea na ma feeseeseai ai. Na la sa ou tu atu ai ma ou faamanatu, na malo le Malo i fuainumera, ae le ausia le 2/3. Le ala lena na tafea ai le lafo. Ia, e se mea laitiiti, ae le malamalama ia Sao Faapito, e tele le fuainumera 20 numera e 18. E tuu la i le tulaga faa-arithmetic, arithmetic, po o le faanumera. O le a la lau tali? E maualuga 20 pe maualuga 18? Lea la ou fesili atu ia oe. E te le iloa foi oe. E matua e le iloa, ua tatau ona e toe alu e te aoga. Alu e te aoga kindergarten. 20, malo le Malo, le lafo a le Malo. I le 20, by two votes, i le lua ia palota. Ae le i ausia le 2/3. O le ala lena na tafea ai le lafo. O le finagalo la o Fiame, ua palota ia faipule ia na tetee i le Tulafono, i le a foi, i le tulaga o tu ma agaifanua, a ua le palota i le Tulafono. O se manatu vaivai tele. O le a le mea lea e fai mai ai le Tulafono o le Faavae? So o se mataupu e tagofia e aafia ai le Faavae, a le ausia le 2/3, ia, ona tafea lea o le mataupu. Lea la ua le ausia le 2/3. O le a la le mea lea e tupu? O lea e mulimuli i le Tulafono. A ua ou le iloa po o fea le Tulafono lea e fai mai ai, lea e talanoa mai ai. A o se manatu faapea ua palota, ua le palota i le Tulafono a ua palota i tu ma aganuu, pei e vaai maulalo ai i tu ma aganuu o Samoa. A o lea e manino le Faavae o le Malo o Samoa e faavae i talitonuga faakerisiano ma tu ma agaifanua. E tolu la mea ia e totonu o le Faavae, lea na saunoa ai le faipule. Afai na e saunoa e lagolago aiaiga o le Faavae e atagia ai ia talitonuga faapapalagi mai Peretania, a ua matua sao lelei oe i lalo o le Tulafono Faavae. Ae a faapea na e saunoa ma faavae lau palota i Tulafono Sili o tu ma aga faakerisiano, o le alofa, lea e fai mai le Faavae o le Malo o Samoa e faavae i le faakerisiano, lea foi la e te sao, o lea e te usitai i lau faamasinoga tonu e tusa ai ma le Faavae o le Tulafono Sili a le Malo o Samoa. Ae a faapea foi na faavae lau palota lea na e teena ai le lafo i luga o tu ma aga faakerisiano, o le kerisiano o le alofa, o le tu ma aga faa-Samoa o le faamagalo. Lea e masani ona a fono le nuu, ia fai atu loa lea o le kogisala, sala le tama lea i le aumatua, ia lafo loa i le matuatala, o lo o i ai le vaesala, o le tatou Court of Appeal lena, o le tatou faamasinoga lena o talosaga. A o le faamasinoga o le uluai iloiloga, ia tama ia le autogisala. Tuu mai loa i le faamasinoga faa-Samoa, lea e saofai mai le Faamasinoga Sili i le matuatala, aumai so outou finagalo ae sau, ia faapea, ua lava ia upu mamafa na alu i le tama, ma e aoga foi ia le aso lenei ua avatu ai le upu faatamā e malamalama ai le atalii. Ia, ma o le sala ua fai outou malilie faamagalo. Ia, faamagalo lava lea. O le tu lena ma aga faa-Samoa. Lona uiga, e Tulafono uma lava e na palota. Ae palota tetee, la e te faavae i luga o le Faavae o le Malo o Samoa, e faavae i tu ma aganuu ma le faakerisiano. Ae a faapea na e lagolago, faavae i luga o lau faamasinoga o le ogatasi ma Tulafono a papalagi, la foi e te sao. O lea la e sao uma ia latou na palota tetee ma latou na palota lagolago. O lea uma i ala o le Faavae lea e taoto mai. O le Tulafono Sili masalo o lo o le malamalama i ina ia le Sao Faapito. Ia le ala lena lea na ou tulai ai analeila e faasao. A o ta i ai la i i, se i ou talanoa atu i le mea lea o le conscience. E po o le mataupu lea e igoa o le faaututaga tatau lea e faaupu i le faa-Peretania o le conscience. Faautaga tatau, faautaga tatau. O le mea lea o le faautautaga tatau, o le meaalofa maoae lea a le Atua na tuu i tagata uma e fanau mai i le lalolagi, fanau mai loa. Manatua o le tagata e i ai ma le agaga. Tuu loa i ai e le Atua le conscience, o lau faautautaga tatau lea e te faamasino ai lava oe i le mea, i le mea tonu ma le mea sese. E le i omai papalagi, a ua leva ona i inei i Samoa, ia Samoa, le mea igoa o le faautautaga tatau. O le meaalofa lena na ave e le Atua i tagata uma, pe te fanau mai e te kerisiano, pe te fanau mai e te faapaupau, e tuu e le Atua le faautautaga tatau, le conscience i le tagata. E avea lena ma taiala mo ia i le ola e faavavau, e taiala mo ia i le ola i le lalolagi nei o se tagata e amiotonu. Le ala foi la lena lea na maua ai tagata amiotonu, a o le i oo mai le talalelei i nuu uma. E i ai foi ma tagata amio leaga, aua foi e le mafiafia ai ia le tevolo. A o lea foi e i ai ma le faamasinoga o le amiotonu e taitaiina ai oe. Ua oo la i le taimi ua oo mai ai le talalelei, o lo o i ai le conscience na taitaiina ai oe e le Atua tatou uma, tali ai aso amuli e afio mai ai Iesu i le lalolagi, ma sau ai loa ia i tatou le talaiga o le o le malamalama mai le Atua moni, na ia faia le lagi ma le lalolagi. O le conscience la lea, lea na fanau mai ma le tagata i le pilioga ma pilioga tausaga ae le i fanau mai le Mesia, tali ai le taimi e afio mai loa le Mesia ma aumai loa le talaiga sao, a, o le talaiga faakerisiano. E oo mai la i le taimi lenei, a, e le o aveesea e le Atua le conscience mai ia te oe. O le ala foi la lena e i ai taimi e aumai ai, a, o le a ou avatua se faataitaiga. E i ai taimi e faataoto mai ai ia se faaiuga faataitai i le Ekalesia le Katoliko e aumai ai se se a foi se se saunoaga mai le mai le nofoalii o Saint Peter's, le nofoalii lea sa saofai ai ia Peteru le uluai taitai. E sau loa se mataupu se saunoaga mai le nofoalii i le mataupu silisili. O tagata la o le Ekalesia lea e tatau ona usitai uma i ai. Mo le faataitaiga pe a sau se se aua o le talitonuga lena, sa le mea lea o le faapaupepe. O le vaaiga lena faa-mataupu silisili a le Ekalesia Katoliko, sau lava mai luga. Sa le faapaupepe. Lea la o leaga o le fasioti tagata, o le fasioti tagata. Lea la e alu uma ai lava le le a foi le lalolagi. Ae i ai la taimi e tulai mai ai, faapefea pe a faapea nei e to se tamaitai ae fai mai le fomai, a, afai e faaauau pea lau to, e ono afaina lou soifua. A, lea la ua kelesi nei, lea la ua fetotoai nei ia aoaoga a le Ekalesia ma lau, a, e mau foi talitonuga o le faautautaga tatau, po o le common sense po o le conscience. Lea la ua clash mea ia e lua. O le fesili la, o le a la le mea a fai? A, mea la lena e tuu atu loa i lau lava faamasinoga. Fai loa lau faamasinoga, aua o mo mea o mataupu ia silisili e sau mai le Ekalesia, o mataupu e faavae i luga o le Tusi Paia ma aoaoga faa-theology a le Ekalesia. A, ae a faapefea la le conscience? Mea la lena e lafo atu loa ia te oe, faaaoga loa lau conscience po o le a le mea e tatau ona fai. A, o le a ou le avatua la le tali ia te oe. A o le mea la lena e clash loa, fai loa lau faaiuga i le mea e tatau ona fai. Ma ia manatua, o le conscience na i ai mai le amataga, ae faatoa sau nei ananafi aoaoga faale-Ekalesia. E te faaeteete la i ai e matua tuutuu lava i le loto lau faatofalaiga. Aua e sese loa lau faatofalaiga, ia, ona o le mea lena e te nofonofo ma oe e oo lava e faamasino ai oe e le Atua. O le a loloto tele le theology, ae i ai nisi o mataupu. Lelei, faafetai. O tulaga i atinae ma galuega faaalualu a le Malo, peitai, o lea foi ua lauga nisi foi o sui usufono, fai mai ua outou faiga faatosina lea ua e ala i galuega ia o lo o faatino i le taimi lenei. Talofa e. Ia o le a se mea a fai? E leaga e le mafai ona ona taofia galuega a le Malo. Le mafai ona taofia galuega a le Malo. Mea ua uma ona faataoto mai, mai lava i le amataga, a o le i faia faiga palota. E, o tofiga nei e tau lava i le taimi e sui ai le Malo. Le mafai ona taofia. Ae faamalulu atu, afai lava e sese le mea lena e te i ai, ia o lou pau lava, a. Ae le mafai ona taofia. Ma o le atunuu lenei, o le atunuu e i ai lana tu ma lana agaifanua. Afai e tatala, tatala i le faigalotu e ave le faafetai i le Atua, a faauma, faauma foi i le lotu e ave le faafetai i le Atua. A, ua ne i galo ia tatou mea na. Ae a o le tulaga la masani, e aumai faaaloaloga a nuu, tiga le taofi atu ae aumai lava. O le isi la aganuu lea a tatou, o le faaaloalo i le faaaloalo. A, faigata tele ona taofi. Ae a aumai loa le faaaloalo ae leai se faaaloalo, ae se tagata alii e leai ni fai ai. Aemaise lava le taitai o le Malo. Ia, o tulaga la na, e le mafai ona taofia polokalame a le Malo. A o si a latou foi taumafaiga. E ui lava ina vaivai ae... Faafetai, a o tai ai pea la i atinae ia a le Malo lea e i ai. O le isi atinae tele lava lea e loloma nei, o le tatou uafu foi lea i Vaiusu, pei ona i ai. Ia lea foi e atugalu ai le sui usufono lea o le... Ua fai lava si tele o le laasaga lea ua i ai. Ma e le toe foi le Malo i mea o atinae lelei. E le aumaia foi se faalavelave a se tagata e toatasi e tau ai Vaiusu ae le o se matai Vaiusu. Ua pei o ia e pulea, oe, se la tagata e vaivai. E le o se matai Vaiusu. Ma e ala ona tau o le a foi o le taulaga i Vaiusu. Leaga o lea e amata atu i Vaiusu, ae alu lava e tau i o i Faleula. Ia o le tele o le tasi lena mea e taua tele ai i i, e le muta le ono faatele. E le pei la o i e muta, a o tai, o lea e tu i le sami. O lea e tu tonu lava i lalo o le o mea o ogasami i lalo o le vaaiga a le Malo. E pule lava la le Malo i le faatinoga o atinae nei aua galuega a fanau. Le afaina ia o la e milionea, tele lona ia tamaoaiga e ala mai loa taumafa i le steak. Ae toatele fanau a Vaiusu, Vaigaga, Vaitele, Vailoa, e leai ni galuega. E le faapea foi o alu e fafaga ia aiga ia, o lea e faalagolago i galuega, i galuega nei. O le fuafuaga lea i ai i le tatala o le o le a foi o le o le Koviti, ua mafai ona omai tagata, ia faaauau loa ia faatalanoaga ma faamaea, ia faatino loa. E pau lava le mea lea o aiaiga i le faatupega lea e totoe. E manatua la e aofia ai foi ma o i Asau i le ava tele lea e tatau ona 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 taei uma ia le mea o le uafu, oi o le mea o le o le aau lea ina ia i ai se ava e faasau mai totonu. Ia manatua o le mea o le ava, e mafua ona i ai le ava ona e le ola se amu pe a tafe atu se vaitafe, e pepe ia mo mea o meaola laiti ia latou te fausia le amo. O le ala foi la lena lea e tele ai le ava lea i Apia i le tafe mai o Vaisigano. Loto ai lea o le vaimalu i tai e magalo. E le mafai la ona ola ai ia manu laiti ia latou te fausia mea nei o ku tetele ma mea o le amu ma le aau. Lea la e ava ai. Ae leai la se ava o i ai i o i le tulaga foi lele le natura. E faigofie lava la ona talepe e le masini ia maua se ava e mafai ona aumai vaa i totonu. Tele lava le lumanai mo mea o vaafagota ma mea o vaa foi ia, vaa suauu, ia ma mea o vaa, mea ia o ni vaa foi ia e omai tagata asiasi maimoa mai mo mea o meli. E tele lava la le atinae o le itu atu la i sisifo o Savaii e ono mafai ona maua ai. Ia ona faalua ai lea o uafu tetele i Savaii, o le uafu i Salelologa ma le uafu i Asau. O i Salelologa, e tatau lava ona faaauau pea le faatele, i le taulaga fou foi lea i i, ona o le o le vaega lea e pito sili ona vavalalata ma Upolu, o le toaiga lea o tagata foi o Upolu ma Savaii o atu i Salafai. O le ala foi lena e le i soona faia ai le taulaga tele lea i i. E sau aso e ono pito sili atu ai ona tele le taulaga lea i Salelologa i Loapia, ona o le tele o le eleele lea e fausia ai. Ia ma faapena foi la ma o i Asau. A o le tulaga la lena mo galuega, e tele lava galuega e ono maua ai. Ia ma galuega a fanau ia e soona pisi solo le alii lea e pei lava o ia e leai lava ma soona ma soona malosi e taofia ai mea e aoga i le Malo. Matua leai lava ma soona malosi o ia. Ia lea la ua tau atu ia te ia, ou te le iloa po o fea e sau ai ma lea ituaiga malosi uiga ese i upu, ae o le tulaga lena, e le taofia mo mea o galuega lelei a le Malo e fau mo le atunuu atoa, aemaise ia aiga nei e le o lelei le tamaoaiga, moomia galuega mo latou fanau. Ia amuia ia o la e tele na ia taavale afi, manaia ona ia fale, mau oloa, e le o faapena ia Vaigaga ma Vaitele ma Vailoa ma Vaiusu. Ia o le tulaga lena. Malo, faafetai. E pei o nai mataupu ia sa fia fesiligia ai se finagalo mai lau Afioga i lenei foi vaiaso, ia i le faafofoga a le tatou atunuu. E faafetai tele mo le taimi ua faaavanoaina ia mo le polokalame i lenei foi afiafi. Malo.